Over the weekend ndizone kuti ku Lilongwetu meya wa mzinda wa Lilongwe anachititsidwa manyazi makamaka kumeneko ku stadium kumene kunali masewero ampira. Omuchititsa manyaziwo kukhala abungwe lija la Football Association of Malawi FAM kuchita kumduduluza usakhale nawoyo pamenepo. Usakhale nawo pampajenipo. Komatu munthu uyu ndi mfumu ya mzindawo moti simungampatse ulemu mukunduduluza choncho uri asakajambulitse nawo zithunzi alero uri asajambulitse nawo zithunzi. Ndetu kunapezeka zoti anthu anayankhulatu zambiri kuti asamapanga choncho iyayi. Bwezinde kuti mutamulemekeza munthu uyo mwati chithunzi chomwecho. Ndetu lero ndi zoti yapheduka fo anthu anapyanayo mtima weekend. Mpaka natu afamu abwera ndithu nkudzayankhula kuti apepesa. Koma kumona meyayo nayenso sakuimvatu wayankhulaso zake. Anyways koma tiyambe motere nkhani tiyambire ndi ka video kamene kaka. Mene zinalili kumeneko akumchotsa pa ndandanda onena kuti asakakhale nawo pokajambulitsa zithunzi. Tonera zimenezo kenakono tipitiriza nkhani yathuyi. Wanakapenda pamwamba hapa mkusisa bwana. Ndiye amea mkwasisa kifuata na mimi. Ndiye ndio uniform. Wanafunika uniform. Amea zose in order. Yes, tunalemekeza. Amea akusisa ni chukua chani. No, amazi wa kuna Lilongwe. Zori ni meya. Kwambiri sama kwenda mwa. No sasa kama hivi. Kwa sama kuna nini sana. Inaona kaka jomo wezali pamwana. Kama ifanye ni meya wa Lilongwe. NBS, this is the body from NBS. Yes. Even the baguette, and we are salon. Salon. And we another color, so NBS is different. No. Before you want that, you know, and then I'm going to go zitu zulika mnoma muliro. Then I will get some stage. I will get some stage. I don't know without. Chabwino mmene taonera pamene pweti zinalitu motero ndithudi kunduduluza palaini kunkoka koyamba kudzankokaso kachiwiri. Asakhale nawo pamene amairo ta uyo tapita muchosa meneya kunchosa ndithudi akuti nkhani yake asakakhale nawo ndithudi pa chithunzi asakaoneke nawo pa chithunzi chimene zozo ayi tifotokoze zino bwinobwino kuti zinachitika ndizani. Weekend zikuoneka kuti kunali kaya mpira omwe umakhudzana ndi banki ya NBS banki inapangisa kaya ndi tournament kokhudzana ndi charity choncho akuti charity shield chani kaya Ndiye kunali I think mpira unali pakati kaya ndi Wanderers ndi Bullets. I'm not sure my guy if sitimakonda sitima mipira koma ine anali matimu ngata I think ni matimu awiri amene wawo. Kunapezeka zonena kuti basi notu amaliza ndekuti amene awinawo amene akadzambulitsa chithunzi tawena ndife kachikho kameneka basi chithunzi chija kwakhalenso ndekuti ma official akuluakulu amene mwina anapanga sponsor ndekuti masewera ampira amenewo tukambatu ndekuti za a NBS banki mwina ndiyenaso akubungwedza loyang'anira masewera ampira kuno ku Malawi la Football Association of Malawi. Kunapezeka zonena kuti kumene kuja meya wa mzinda wa Lilongwe anapita nawo kumeneko. Tukambatu za meya Alex Peter Banda. Kunapezeka zonena kuti kumene kuja sanavale nawo uniform zawo mwenaso munaona iye anavala I think kaya inali kaya ndi tracksuit yonena kuti maonesa ndithu white ndi black pamene anthu amene amapita kukayima pa chithunzi anavala ma red. Ndeka fortune kaya sana amatche kaya anavala zovala zosiyana kaya basi tukapezeka zonena kuti chani amuchosa pa line pacha. Akuti kumuchosako kunayi kuonena kuti yeyo kaya sanaitanidwenso kumeneko facha zimene zozo sanayikidwe mundondomeko kumene ndikunali kungomuchosa mwachipongwe choncho kuchita kumukoka kuti ayi samapanga choncho yayi sitimafika pokokana choncho zimenezo ndi zimene zinapyesa anthu mtima kunena kuti inuyo mene muyankhula choncho imwe alibe chilolezo amene alibe chilolezo choti akakhale kumeneko mzinda orundu wake mfumu imafunanso chilolezo tatuzani mzinda orundu wake kaya inu ndeko kapemphatu chilolezo kwa iwokoto amapanga choncho mesa protocol imayenda choncho inuyo ndi amene muzikapempha chilolezo fachani akati meya wa mzinda wa Lilongwe ndi mfumu ya mzinda wa Lilongwe inuyo simungapita kapanga zanuko osapite ngati kuti chilolezo kwa mfumu sizimatheka zimenezo nawo iye wabwera nawo kumeneko asasapote nawo mpira zochitika za musite yanga ndikakhalemo ayi ndiziyenda ndi anthu ndikakhale ndikukaonerera anthu ayo kajambulisa ndikhoza kupita kukajambulisa nawo pali vuto pamenepo
kukangooneka pa chithunzi magayi chithunzi chokhanga kuti kapena mwina make mochigulisa kwina kwake ndi kuti mopeza zindalama ayi ndithu basi nkokeseni iya amene ngosavomerezeka sayenera akhalapo kunduduluza olo munamba mwaduduluza kwa fumu akwanu inuyo kusowa ulemu mungakapange zimene zozo zikuonesa ndoje ochilosowa ulemu ngati yawo mungapange zimene zozo kwa fumu akwanu mukaduduluze choncho olo mtakhala kuti madelera motani mungafike level imeneyo sizimayenda zonse yayi kopezeka zonena kuti fanzi ndena akuya nazo kuti ayiso munthu uyu mupepese mpaka na kuchoka ku nduna oyang'anira za chinyamata masewero komanso ndekuti zachikhalidwe kumene kuti analemba chikalata kunduna kuchatu wa Alfred Gangata analemba chikalata kunena kuti mene mwampangira ndekuti meya wa mzinda wa Lilongwe mwamulakwira kwambiri mwamchititsa manyazi samapanga choncho yayi apopo tikufuna ndekuti kuchoka ku bungwe la famu mupepese komanso kupepesa kumene koko mulembe ndithu chikalata pasanathe kuti 48 hours kufotokoza bwinobwino kunena kuti ndi ndani amapanga zimene zikafukufuku achitike onse ndipo akuyenera ndikuti alandire discipline ina yake kumeneko otherwise simapanga zinthu choncho yayi mukuyenera muoneseso zoti mwapangano zimenezo ndekukotu ndikunduna tikukumbukira kunduna ang'anira za masewero and izo zimachitikaso ku mpira so zonena kuti zikugwera pansi pa unduna wawo ndi anthu adzapasidwa ndekuti 48 hours famu yapepesa ndekuti chani meya wa mzinda wa Lilongwe ayi pepane kwambiri sitinachite bwino paenepopo sizoti zayendapo bwino iyayi koma poyamba ndekuti zayita kutengera achita ufusidwa kuti apepesa sizoti upepesa kwake nkokakamizika samafuna kupepesa mwayiona now kwapezekano zonena kuti basi tu kupepesa kuku I think kaya meya wakuona zonena kuti ichi nchipha maso noti yayi ineyo kuti mwapepeseti ineyo ndavomera kupepesa kwanu apology anu ndatane ndaivomera komano muliso ndekuti ndizoti mupange deal kuti ndichani ndakunduna oyang'anira zachani zamasewero ndachinyamata chikhalidwe kumene koko mukuyenera ndekuti muyankhe zimene akuwuzani 48 hours yawo mukuyenera mwapase chani fasana ngoti mupepese komanso kuti mupeke kuti kodi ni ndani amene ndekuti anapizikula akhuzidwa ndi zimene zakuyenera ndilala ndi discipline ina yake that's what happens amwene sumangobwera nkupepesa pepani ayi ndakulakwirani pepani basi ayi walakwira wandilakwira motani okay walakwitse nde pamene popangapono chani remorsifu kodi ufuna usinthe kuonetsa kusintha kapena mwina ungopepesa basi kuti yayi pepani basi ukusekelera upita basi mesa ndapepesa mawu okha iyayi nde inuyo mukuyenera ndekuti anthu amenewo alandire discipline next time ndekuti sasachitikenso kwa anthu ena discipline anu kaya mmazendesa motani kumeneko koma zochita kuoneka kuti kuti bungwe la farm amene amayang'anira ndekuti zamasewero ampira kuno ku Malawi achito kakamizika sakufuna upepesa ndi kupepesa kuko ine ndikuona ngati ndipepesa kuchikongoti nanga sitikuyapangano deal ndekuti ndi anthu akumaunduna ndi anthu akuluakulu kumene ngati akunduna ayankhula zotero ife timagwera pansi enepo ndekuti mwina mwake zikhuzopezeka zoti mwina mwake ali ndi mphamvu zina zake mwina angapanga control zinthu kusokoneza zina zake kapena mwina akuitonoko komano anthu angukakamizika foja mphamvu basi kuti apepese foja mphamvu zalamula kuti apepese koma yo sakupepesa ndithu kuchoka pasi pa mtima mmene zikuonekereti anyways anene kuti tikupepesa after tikupepesa komanso anthu amenewo muchikalata chawo choto anthu otapeza ndipo anthu otakhazika pasi tikuyankhula nawo motereti pangapokuzooneka ngati angonena takupepesa faja incident yomene inachitikira anyways whatever it is tifuna tingoyankhulapo zotere ndifukwa zipezi labwesera sonkani imeneyi kunena kuti guys chikhalidwe nchofunikira no matter what kaya ndinotani chikhalidwe nchofunikira pena paliponse pamene apazikhala ndithu kulemekeza akuluakulu chimenecho ndi chikhalidwe chathu chaku Africa respecting elders uyuyu Peter Banda amene iyi tinapezeka zonena kuti anasankhidwa kukhala meya ndi wachinyamata mukamuona ulemu sitingampase mwina kapena chani koma remember kunena kuti nthawi imene munamusankha kuti akhale meya munamusankha kuti akhale mfumu sizolantho zonena kuti basi foyoti ngwazinyamata kapena mwina make samaoneka wavoko kapena othamanga ndekuti mphamvu zake zikuchotsedwa ayiso pachikhalidwe ndekuti iye ali ngati wamkulu ndi elder mukuyenera ndekuti muzimpasa ulemu mmayenera mumpatse ndi meya wa mzindawo for goodness sake my guys iyayi olo inu yakufamu mmayenera muzilemekeza awo atakhala pasi alingalire kazi malamulo zawo kuna kuti iyayi sitikufunanso ndekuti kujeni ku bingo ku stadium kudza kugwiritsidwa ntchito paka nali panopa inu mungakhalenso ndi mphamvu zoti mungakhasule zimenezo
mwayiona sirucho komano zimayenera zikhala choncho muzi wina uliwonse mmayenera mulemekeza akuluakulu simangobwera ndikuyamba kupanga zanu musanakatenge zilolezo kwa akuluakulu musanalemekeze zanu after all zinali chithunzi magayi chithunzi chenichenichi zichani makamba kumayambirira zomwe zoti inu chithunzi chimwanena kuti kuti kapena chinayi chokagulisa kuti mukaite kunduduluza munthuyo atifoyera avala white and black iyayi mafuna avale jacket kapena mafuna avale nawo zovala zimene avalazo kuti pamene popo mutenga chithunzi chanu mochika kayandi pawo kayandi kupanki kwanuko kayandi kuti kaya amene mabanga mochika pa ajeni pa khoma apopo chikuonetsa mu frame yake chikuonetsa kuti siku limene kuna achema kwambiri itu mpaka na meya anaoneka apa anabwera amwene meya uyu mati zingakhale zolakwika zimene zozo kuti apana ali meya pa chithunzi pa zingakhale zolakwika ayendetu magayi akufamu mationetseranso zina zake bwana pali magayi ake athinkiri pali magayi ake ndosokonekera kwambiri chikhalidwe chikuchita kuoneka kuti apapa ndikuti chinasowekera ndipo izizi ndi zinthu zolakwika nomata kunena kuti kaya mwamuyitana kaya simunamuyitane komano mzindawo tundu wake zimenezo palibe amene angatsutse mzindawo mfumu kamati mfumu ndikuti ndi mfumu ya mzindawo si mfumu sochani mayenera abe mwapatse ulemu at least kaya mafuna kwacho samwina kaya panali chani munakatha kuyambira nawo bwinobwino amwene apatonde tikuona ngati inuyo simukuyenera mukhalepo chani mwina bwana akatha kupeza njira ina yake koma kuntuduluza choncho so embarrassing magayi nde I think zimene akuyankhula ngati kuti mwina mwake ndi munthu wowuma mtima muzochitika ayi komano that's it amwene apology ina iliyonse imizikhala ndi limosi osamangoti ndi upepesa basi kumwerulira iyayi upepese nde mupangapo chani there must be something apology zisibweranso ndi action yonena kuti anthuwa akufuna ali kusintha ndi asintha muzochitika otherwise zize sizinakhale bwino let's learn from this tiphunzirepo makamaka kumapatsana ulemu kukhala anthu olemekezana komanso osunga chikhalidwe chathu akuti